Long wan open discussion we gavman wetem ol pipol we oli liv long Sheppey eria mo Nichiku Plantation long tede, gavman hemi asurum ol pipol se i save gat wan wei aot long ol isu blong graon we oli stap fesem sapos oli wok wetem Lands Department. Pepes blong visit blong gavman wetem ol pipol long tufala eria ya hemi blong diskasem ol stret proses we i stap blong pipol i folem taem oli stap long graon we i stap olsem state land. Minista blong Lands, Sato Kilman, i talem se tim we i kamdaon i no blong ronemaot ol pipol long graon we oli stap long hem, be hemi blong rimaendem ol pipol nomo se wael oli stap long state land, oli gat responsibiliti mo diuti tu blong mas komplae wetem. Wan long ol responsibiliti ya nao blong mas folem proses blong karem lis blong graon we oli stap long hem, mo wans oli gat lis oli mas pem land rent. Minista Kilman i talem se bae gavman bae hemi ensure se ol proses ya bae i dan long wan level we ol pipol evriwan oli save andastanem. I gat wan toktok i stap goraon, i talem se gavman hemi kam blong tekemaot graon blong ol man. Mi wantem asurum yufala se hemia i no purpose, risen blong trip ya. In fact, hemi the opposite. Priority blong mi, mi go traem lukim wanem samting nao hemi main samting blong yumi long Santo, sapos yumi wantem developem aelan ya, ol man i talem oltaem se biggest island long Vanuatu. Wanem stret yumi nidim blong yumi soem se yes, i tru, Santo hemi biggest island blong yumi. Nao i toktok long ol betala taon, Luganville finis, i stap toktok long yumi se wanem stret ol problem. Wael i gat discussion i gohed, ol pipol blong Luganville tu oli kwestenem proses blong wok blong Lands Department long Santo. Sam pipol oli fil se Lands Department i no advaesem gud olgeta wanem blong mekem blong save obtenem ol land lease. Gavman hemi hop se wetem ol proses ya bae i dan illegally, bae i save help tu blong groem ekonomi blong kantri. Long land blong Nichuku Plantation we gavman hemi wantem akwaerem o pem graon ya blong yusum long sam development we oli wantem. Gavman intention blong hem long stat long akwaer long ples ya i go antap, hemi on hold from yumi gat tumas disputes long ples. Mekem se wan coming blong minista blong lands long trip ya, hemi blong ensure se ples we yumi save traem blong akwaerem blong public purpose, bae yumi mas be continue for the sake of ol interest we oli stap. Gavman hemi asurum ol pipol we oli liv long ples ya blong riloketem olgeta long wan narafala land. Wan plan blong gavman long Nichuku Plantation hemi blong putum hospital long ples ya mo sabdivaedem ol pipol we oli interes long eria ya. Ol pipol oli gat discussion ya tu long presens blong memba blong palamen blong Luganville constituency, Mathai Seremaia, wetem acting DG mo director blong lands. Premila Fakaha, VBTC News, Luganville, Santo.